Já, Gunni, hörkuleikur hérna í kvöld, skrítileikur á mörguleiti. Þið lendi, hvað, 22-23 stigum undir? Ekki 25 stig fyrir áleik. Já, 25 stig, komist þær til tilbaka og eftir það voru svo sem hörkuleikur, en hvað? Hvað vantaðu fá? Já, við fullt hérna, það var leikinu líklega bara í 30 minútur og þetta var æðislegt. Nei, við náttúrulega byrjar ekki körfóttaleiki og sterkum útöfnir sem þetta greinda við. Við lendi 25 stig undir í fyrir áleik, en Þegar ég get alveg sagt að frábærtir skuldi náði, komast yfir, en mjög mörg varnarmistök út fyrir gameplan sem við komast lett á ennsku í lokin, þannig að gafum allt auðvöld að hverju sem kláraði þetta. Er þetta klassíska, veist, það fyrir mikið búður í að vinna upp munninn, vantaði bara upp á aðeins upp á orkuna eða? Það ekki. Topp íþróttamenn að ég verið topp orði og þeir eru það nú. Ég veit ekki, bara smá gleymska og fara eitt fristi í andlitið og þá var þetta náttúrulega huga við hefnið. Við duttum út þannig og hérna, það ekki það svo, gott. Já, úrslitur svo sem gefa kannski ekki alveg til kynna, þetta var náttúrulega leikur þangað til bara, já, hvað síðustu, eina ál og myndin eitthvað svoleiðis? Já, þarna tvær myndur eftir, það var alveg þrælskemmtur leikur. Bara fullt af fallegum tilþrifum báðum liðum, en hérna, ég náttúrulega frekar svegtur, ég hef bara við kynna það og sjáum við örugglega þannig, en þannig það bara, þegar maður tapar. Já, já, en væntanlega eitthvað gott sem ég taki með og þessu leik bara í næsta og bara rock on. Já, ég meina, ég samt í það, það er ekki, maður getur ekki alltaf að falla í spekla, það er fáið leikir eftir og svona. En við erum alltaf að segja það bara áfram, við ætlum að gera einhverja ótrúlega flotta hluti úrslitakeppninni og við bara stöndum Ljómandi, takk fyrir. Takk fyrir mig.